Buksan mo na ni Kuya. Thank you. Chicken feet. Diyos maray na agatabi sa Indogabos, hali igdi sa Shanos Farmhouse. Iba ng tabi nindo kung ganyan na aldaw, tama luto kita ni masiram na chicken feet barbecue. Mga perang aldaw na din akong nag-crave sa kakanon na ni ano, in fact, perang aldaw na ako nag-aabang di sa tinampo ng mga naglalako, kaya lang si mga suki ko digdi, mayong darang chicken feet. Good thing on my third day, igwa ng naglako ng Adidas. Kaya siniguro ko na makabakal ng 2 kilong Adidas, tanganing mas kadakol ang maluto ta. Ining lulutuan tangan yan, tigbabad ko na sa bawang sibuyas, laurel, tapos suka, paminta, asin, sugar, tauyo, tapos piglagan ko yung balsamic vinegar, ito bagang wine vinegar, tamas masarap sa iyang lasa. Ibabad ko na ini overnight, hanganin magsarum-surum ang lasa hanggang sa laog. Tapos ngunyan, ipa-fry ko muna itong Adidas, hanganin pagpurutok-putok ang sa iyang kublit pag pagpakuluan ta na ano. In preparation na ginigibok ko pag maluto ako ng chicken feet. Gusto ko yung ma-achieve itong garo bagay mga luto sa Chinese restaurant na nagbabaklas na ang laman kan Adidas. Halik naman sa lang. Tapos pag malumuyo na marenta ka luto, ay masiramon sana talagang kakanon. Urog na iton sar sa pag-ano, masiramon siyang ilaag sa maluto. Kaya arog ganyan lulutuon tangon yan. Habang pinapalumin ko inin Adidas, matagtad na ko yung bawang at saka sibuyas. Tapos ilalag ko na igdi sa tuyang niluluto, tanganing mag-blend in na ang lasa kaning ingredients na duman sa satuyang pinagbabaran. Na iyon pinakukulaan tangon yan, tanganing maglumhok ang satuyang niluluto. Gustuhin ko kuta na mas maharang pa kaya lang narumduman ko madarangani pala no kay ni kay mama sa atsan. Kabukay na mamaning maharang, itong garo nawawara sila ng gana magkakan. Samantalang para sa kadaklan, kaya riba na ako, the more spicy it is, the more gana we have, di ba? Pag nagkakakan. But this is not the case. Kaya i-consider ko itong mga iba pang makakan kaini. Kaya di ko nagayong lalagan ng harang. Igdi sa bundok ang lutuan ko ay pugon. Kaya ang gatong ko ngunyan ay mga kahoy. Digo man ako ning kalan, pero para sa kuya, mas na-enjoy ko magluto igdi sa pugon. Igwaning tinataong distinct flavor ano man na niluto mo sa gatong na kahoy. Mas masira, mas mahamot pati, lalo na itong nag-aaso-aso baga habang nagluluto ka. Nakakadagdag inining itong gana sa pagluluto. Pero feel na feel mo na nasa baryo ka talaga. Sa kasaro talaga inisa sa kuyang goal itong gamiton ang mga resources digdiyo na available man sa nasa sa kuyang palibot. Yes, kadakol man kaming pwedeng igatong digdiyo ta kadakol kahoy na ibagang naalang nata nagparagpas, gagamiton ko na ta. Magayon din ining source ning heat pag nagluluto. Sa kay ni kayang nilulutuan ko ngunyan na clay pot, dakula sa kamagabaton, medyo garo ba ko ining favorable sa kalan na itong gasulbag nga ano kamagabat nga ni kaya digdi sa lutuan ko tabakal man ini masarig kayang kaya ning darahon. Nailag ko na itong tinadtad na bawang kasurusubago, ngunyan maubak muna ako ng sibuyas. Gusto ko mas kadakol sibuyas, ano, mas masiram kaya. Tapos ini pagkatadtad ko, idadagdag ko na sa nadigdi sa tuyang niluluto. Magayon ng baga na itong ubak ng sibuyas, ano sinasapog sa gatong, ano tamahamuton ang parong. Gibo manindo yan pag nagluluto ka mo. Ako argan ng practice ko yung ubak ng sibuyas, ubak ng bawang, and anything na pwede kong isubsob sa kalayo pag nagluluto ako. Sinusurubsob ko na yan. Ngunyan, tapos ko nang ubakan sa mga sibuyas, natadtad ko na din, so ilalag ko na digdi sa satuyang niluluto, tapos sa mga ubak kay ng sibuyas, sarap po ko na duman sa kalayo. Habang nagluluto ako, napaparang ko baga itong aroma kan nasusulong ubak ng sibuyas. Mahamuton kaya. Nahiling ni ding niluluto ko, arog na kayan kalumoy ang laman kan Adidas. Yan ang resulta kan pagpapakulo sa haloy na oras sa maluyang kalayo.
Itong diit-diit lang baga ang kalayo mo ano, tapos garpigi steam lang halos ang laman kang lutuan mo. Yan ang nagpapalumoy saka nag-extract ng so much flavor duman sa imong niluluto. Tapos when the flavor blends in duman sa marinade, itong pinagbabarang ta kasubanggi, imagine how flavorful it's gonna be. I'm so excited. Ngunyan na nanamitan ko na ang timpla. I think okay na ini, tama na ang lasa. Gusto ko na lang ning mas malumoy pa kaya dagdagan ko ng tubig. When adding water, don't worry about it. Ang lasa kaniyo, yaon na nagsarumsum na duman sa meat kan Adidas. Ano, ang purpose ta na lang kung nata nagdagdag kita ng water is to tenderize it more. Tanganing ang sa tuyang niluluto ay talagang itong sabi nga ni Ken melts in your mouth. Ano, magayon no baga minsan pag ito naghahakan ka tapos na-achieve mo itong dinidream mo or binivisualize mo na klase ng kakanon, it's very rewarding. I think that's one thing that cooking brings to us bilang itong nagpa-practice sa pagluluto baga ano but not necessarily professional chefs kasi pwede ka naman din mag-practice sa pagluluto maski yaon ka lang sa harong without a background in cooking. Sa mga makakahiling ka ni masabi nag-clean as you go ng Jezebel ano. Sa mga nagdakula sa Jollibee, ang pag-clean as you go or CAYG ay saro sa mga disiplinang nanudan ko kan ako estudyante pa bilang working student sa Jollibee Naga. Saro ako duman sa mga inot na regular sa tindahan na iyan. Kaya hanggang ngayon, kung ano itong nanudan ko sa pagluluto, sa paglilinig, sa kusina, dara-dara ko din hanggang sa personal na buhay. Especially when cooking. Tanganing bago ka matapos sa pagluluto, didikit na itong aasikasuhon mong linigan. Ano ta minsan kaya pag ito nagkatarambak na ang mga hugasan, makulog na sa payong hiling-hilingon. Namitan ta daw kung okay na ang timpla. Araw ko na yung ginigibo ko bago ahunon ang sa kuyang niluluto. Pig na namitan ko muna, tanganing masiguro na tama na ang timpla tapos iyon na talaga ang gusto kong final taste kang sa kuyang niluto. Uya na tabi an sa tuyong produkto an spicy chicken feet. Nalinguan ko palang tabi sabihon sa indo na kairiba duman sa marinating sauce ta an soda saka may black beans sa kumpigkag tanganing mas masiram an flavor kan sa tuyang luto. Ngunyan ta malipot na ining sa tuyang adobo, pwede ko na ining ilag sa stick tanganing pag mabarbecue kita, ready na ang gabos. Medyo tiyagaan na ang pagtuhugan niyo pero malumuyon man kaya minsan ang ibang bitis na pupugtahan. Kaya ngunyan luway-luway kong pig lalaag sa stick ang kada pidaso tanganing maayos ang sa tuyang pagluluto ning barbecue sa atyan. Sa sobrang lumuhok kaning niluto utaw nagsusuruwayan na talaga ang pidaso ning mga muro kaniyo o ito nga ning tulang baga duman sa base ning bitis nagsusuruwayan na sa guramoy. Kaya pag tutusok mo sa steak, itong kaipuhan talaga ning extra care tanganing da totally mahali isuto lang. Araw ganiyo o nalumuho ko na maray tusokon. Pwede din pala na kung babarbecuehan taan an Adidas, pwedeng dai araw gani kalumoy ano. Pwedeng tender but not too tender to the point na nagbabaklas na itong laman. Minsan nga araw gani pag nagtutuhog na kita tanganing ilag sa stick, minsan nagsusuruwayan na. Pero ako kaya pag mati ko mas masiram na barbecuehon itong too soft, too tender na Adidas kapag nag-caramelize bagay itong collagen ano pag nagsusugbaba kita na igwaning part na medyo nasusulo natututong ay masiraman ang lasa kay iyan. Chicken feet barbecue. Ngunyan na aldaw maugmahon ako ta nagpasyaran sa kuyang pamangkin na si Ace. Haloy na kami kining di nagahilingan. I remember the last time we saw each other was September last year. So, sarong taon na halos, iyan itong time na pauli ako digdi sa Bicol. Si Kuya Ace ang nagtabang sa kuya sa pag-impake ng mga gamit na ipapatransportify
Ta dakulon ako katong bagahe kay riba sa mga canvases na darakulaon, sa mga painting ko na ingatan na maray, tapos sa mga libro nakadakol, especially children's books, I made sure na properly kept and secured sa biyahe. Chicken feet. Maringan nito yan si Kuya ay tanganing tabangan ako. Ta at the time, maluyahon pang marayan an abaga ko ta nasa period ako na nagte-therapy and masyadong critical ang kondisyon kaya di ko pwedeng mag-alsa ning magabat. Ano, Madami tayong ito. Malaki-laki babayaran. he works in Manila and stays in Laguna kaya bihira siya makapulig di sa Muya. Kaya tamang-tama din na nakapag-prepare ako ng chicken feet na ituhog ko na din sa mga steaks. Ta iyo iniyon sa Muyang paniraon niya na panguntuhan. Habang nagluluto kami kasubago, maugmahon ang sa Muyang istoryahan. Ta kadakol kami na pagkwentuhan about life, about so many things, about our journey as people and siya as head of the family. Garo lang kaya kami kaniyo mag-amigo, kaya ang sa Muyang istoryahan, baga ano itong day kami nagkakailangan, especially siya na pamangkin ko, itong day na ilang na makipag-istoryahan sa kuya. Ta minsan baga ang mga pamangkin ta, especially the younger ones, minsan naiilang sa mga tito-tita, ano, pero ang sa Muyang ibanan, garo man sana mag-amigo lang. Niluto ko ni Sampanaga. Walang oras din. Alalay lang sukalayo. Tapos, pinaharang ko ng kaligit mo niya. Di ko na nalalas ang sukara. Mayroon na. Hindi ko palang tinodot ha. Habot na ang mamanig. Bigdaran ko sinuswapa na yun. Pero ano ba lang? Hindi ko na inihaw. 2 kilo na kuya. Ito lang kaldaw mo na yun. Hindi Kaya ko pa. maubos kaya. Ako ko niya. Kung sarong kilo na binakal ko, di makita ang kinakang niya. Masiraman sa Muyang panguntuhan, sana kamo din. Salamat na maray sa indong pagdalan. We hope na nakapag-inspire kami sa Indo. Sa susunod po, Giraray. Salamat po tabi sa Indo, Gabos.